itu fungsi dari akar daunnya apa tadi? Daun apa fungsi daun? Tempat membersih. Fotosintesa kemudian yang ketiga tadi apa? Batang apa fungsi batang? Batang itu sebagai alat dari lokasi makanan untuk menyalurkan makanan ke daun, bunga, batang. Terus apa lagi tadi yang terakhir? Bunga apa fungsi bunga? Ayo saya tahu fungsi bunga mana? Sebagai alat berkembang dan membiarkan. Oke, tadi kalian sudah mengerjakan LKPD sudah dibagikan. Sekarang kita akan diskusi ya. Oke, untuk KPD pertama, gambar nomor 1. Ini gambar nomor 1 itu gambar apa? Menunjukkan apa gambar? Isinya apa? Tempat terjadinya penyepukan. Ada yang lain jawabannya? Gambar nomor 1. Gambar nomor 1 itu bunga. Ya. Fungsinya